duszę kapłana Jana, którego ciało tutaj składamy, aby mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie przez Chrystusa Pana naszego. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata, księdza Jana, wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą modlimy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata, kapłana Jana. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią kapłana Jana. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Prowadź naszego brata do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty posilałeś naszego brata najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty pozwoliłeś swojemu słudze składać eucharystyczną ofiarę. Spraw, aby Ciebie chwalił na wieki. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie. Zjednoczeni ze wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się tak, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Jego chwalebne zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie nieśmiertelne. Wysłuchaj nasze prośby za Twojego sługę księdza Jana, który umarł w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania. Spraw, aby kapłan Jan, który na ziemi poznał Ciebie przez wiarę i głosił tę wiarę swoim braciom, nieustannie teraz chwalił Cię w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Amen. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Następuje teraz pożegnanie księdza prałata. Polska go urodziła, taż przez czas niedługi, żywiła praw i boskiej nauczyła chwały. W sutannę ubrany poszedł sławić Boga między Polakami. Słowami poety, nauczyciele i młodzież szkolna pragnął oddać cześć wielkiemu Polakowi, człowiekowi, który jest bliski sercu każdego z nas, człowiekowi, który żył z nami i służył nam. Drogi księże prałacie, dziś cała nasza parafia pogrążona w smutku i żałobie, a nasze dziecięce serca i myśli dziś w sposób szczególny zwracają się ku Tobie. Od pierwszych chwil naszego życia byłeś zawsze z nami i jakże często służyłeś nam swymi mądrymi radami. Przyjmowałeś nas w poczet wiernych córek i synów Kościoła. Udzielałeś sakramentów świętych i z tak wielkim oddaniem i troską do końca spełniałeś swą twardą służbę Bożą. Dziękujemy za ziarna Bożej prawdy, które do ostatnich swoich dni zasiewałeś w naszych sercach. Z drzewa dobrego poczęty, czułością chłopskich dłoni karmione, w czarną sutannę przywbrane. Deszczem i wichrem chłostany, ksiądz polskich dróg poplątanych. On to duchem twardy i sercem jak kłos prostym mową się upominał o prawo do wolności. Mówił twarde słowa, nie wyrzekł się nigdy nadziei i wiary. Rzucał na ziemię ziarno słów dotąd, póki nie opadła mu bezwładnie ręka. Dusza jego niczego się dziś nie lęka, ni przekleństw po twarzy, ani śmierci mary. Bo kto umiera za całych narodów zamiary, przy tego grobie przyszłe pokolenie klęka. Zaufałeś drodze wąskiej, krętej, wyboistej, takiej nie w porę, jak w listopadzie spóźnione owoce, i wyszedłeś na łąkę, stała święta Agnieszka. Nareszcie powiedziała: martwiłam się już, że poszedłeś inaczej, prościej, po asfalcie, autostradą donikąd. Ty uczyłeś człowieka, jak ocalić życie w cierpkim kokonie fałszywych słów. Ty budziłeś dobrym miłość, a wiarę miłością. W blasku prawdy ginęły kłamstwa świata ustalone w obłudnym umyśle człowieka. Ty, który jesteś wspomnieniem dni, co były i chwil,